Февраль һара соо һайндэрнүүд олон, жэшээлбэл, Сагаалган, тиихэдэ Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэр. Нэгэ талаараа гоё юуб гэхэдэ, олон үдэрнүүдэй амарха, найрлахада болохо. Харин нүгөө талань мүнгэн гарза. Гарзашье бэшэ һаа, олон хүндэ бэлэг абахадаа мүнгэн ехээр һалдаг ха юм даа. Харин бэлэгүүдээ абажа байна гү гэжэ ажаһуугшадһаа ошожо асууя. Сагаалганда ямар бэлэг бэлдэнэбта? Сагаалган, тиихэдэ үшөө бэе бэедээ дуратай зоной, тиихэдэ үшөө Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэр болохонь ехэ. Аба эжыдээ алтан юумэ бэлдэнэ, хүгшэн эжыдээ сай и хадаг. Наһатай зондо сай, юумэн, хадаг. Мэдэнэгүйл бэшэ, бэлэг хээгүй байна бэшэ. Тэ, юу, хадага, тиигээд сай, ногоон сай, тиигээд, юу, элдэбын чаас, элдэбын гоёнууд юумэнүүдые. Азаг эрдэмэй дээжэ, аяга сай, эдеэнэй дээжэ гэжэ аягануудаа бэлэглээд лэ, тии, сай юумэ бэлэглээд, тиижэл байгаабди даа, ондоо юун байхаб даа. Гоё аяга, табаг юумэ бэлдэнхэйбди. Жаагшалда амталюур, конфет юумэ. Нүхэдтөө бэлдэнэ, түрэлхидтөө, тиихэдэ үшөө түрэлэй үхибүүд гэжэ байдаг ха юм даа. Үхибүүдтэ юу бэлэг үгэхөөр гээшэб? Үхибүүдтэ тэ, би обычно үхибүүндээ всяко разное, но хэрэгтэй, һургуулида һурадаг. Элдэбын һургуулиин юумэ абадаг гээ. Үхибүүдтэ энэ үбэлэй сагта хүйтэн, хабар һалхин хүйтэн гэжэл ехэ колготка юумэһээнь захалаад лэ, тэ, нэгэ шарф юумэ, тэрэ юумэ байхань дулаан. Тиимэл практичный юумэ гэхэ юм гү даа. Эрэшүүлдэ ахайдаа, жэшээ, дүү хүбүүн байдаг һаань, али абадаа юу үгэхөөрб на День защитника Отечества? Хэн бэ даа, ходо нэгэ шампунь, носки абаад үгэдэг юм даа. Хүндэл даа эрэшүүлдэ юумэ абахада. Но дүү хүбүүдтээ мүнгэ бэлэг үгэдэгби. Эрэшүүлдэ мэдэхэгүй. Тэрээн тухай үшөө һанаагүй байнабди. А та тиигээд өөрөө ямар бэлэг абаа һаа гэжэ һанадаг бта Сагаалганда? Гэртээ нэгэ хэрэглэхэ хэрэгтэй юумэ гү, али эхэнэрнүүдтэ косметика юумэ, хубсаһан хэрэгтэй болодог юм даа, гоёхон. Но гоё хубсаһа. Мүнөө стилизованный юумэ байна даа, буряад, но, юумэ, самса. Тиимэ, тиимэ. Тэ торго можно. Өөрөө гү, мүнгөөр гэжэ. Үгы, худалаар. Хамаагүй. Хамаагүй. Мүнгэн бэлэг. А тиигээд ямар даа бэлэг намда бэ, али нэгэ һонингүй шэнги байна гэжэ. Ямар бэлэг тиимэ байха бэ гэжэ гү? Полотенце сайтайгаар үгэхэ болит даа хүндэ гэжэ.